Аҟазара аҳәаада захьӡу апроект зылшарақәа ԥку, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ирызкуп. Хықәкысгьы иамоуп арҭ ахәыҷқәа асоциалтә, акультуратә ԥсҭазаара ралархәра. Апроект иарҵабыргуеит зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ишрылшо аԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа апроцессқәа хәаԥшҩык иаҳасабала акәымкәа, дара рхаҭақәа, аҟазаҩцәа, аекспертцәа, авторцәа раҳасабала ахалархәра шрылшо. Аҟазара аҳәаада апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшцәа идырбахоит атеатралтә қәыргыламҭа. Уи азы згәабзиара уашәшәыроу, 18 шықәса ирҭымсхьоу ахәыҷқәа «Сара сгәаҳәарақәа» ҳәа хыс измоу ажәабжь ҩны инарышьҭроуп аекран аҿы иарбоу аԥошьҭахь. Ажәабжьқәа рыдыркылалоит маи мза нҵәаанӡа. Абарҭ ажәабжьқәа рҟынтәи иалырхуеит, нас, руак атеатр аҿы иқәдыргыларц азы аспектакль. Уи аспектакль, нас, гәыҳалалратә спектакль акәхоит, аԥара иаанаго зегьы афонд «Ашана» ашҟа ишьҭхоит ахәыҷымазарцәа рыхәышәтәразы. Зегь раԥхьа иргыланы исҳәарц сҭахуп, ари апроект аидеиа автор Анна Савилова лоуп, нас згәы былуа афонд «Ашана» аҩыза бзиа, аурыс драмтеатр ахада Ираклиа Хинтба адгылара ҳаиҭеит, иара абри аспектакль ақәыргылара, артистцәа ралархәра зегьы хәыда-ԥсада иҟарҵоит, адгылара ҳарҭоит, аинформациатә адгылара «Спутник» иҟанаҵеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа сҳәарц сҭахуп. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр арежиссиор ажәабжьқәа зегьы дрыԥхьоит, анаҩс иааизакны, иеилаҵаны ҭоурыхк алихуеит. Зегьы рҵыҵәҟьа ҳзаҟаҵаӡом, аха иаҳа атеатр аҟны иаҳа ауаҩы еилкаара аазырԥшуа, абри дара рпроблема, дара гәҭыхас ирымоу убри аазырԥшуа, ҭоурыхны иҟаларатәы, абас еизакхо ҭоурыххоит. Ари уажәраанӡа исҳәон еиԥш конкурсӡам, ари ишырыҩуа акәӡам, ирыҩуа ауп ҳәа ҳзыԥхьо, хьаас ирымоу еилаҳкаарц. Гәазыҳәарас ирымоу акоуп, аха проблемас ирымоу, еиԥшу апроблемақәа рымоуп, иаҳҳәап, аихагыла ду аҟны дынхозар, еиҳаракны албаара ицәыуадаҩуп. Амҩа аҟны, иаҳҳәап, аколиаска данҵаны дыргозар, апандусқәа ыҟаӡам, амҩақәа ҽеиӡам. Нас автобус аҟны дҭаларц иҭахызар, дҩазго дыҟам, длазго дыҟам. Абриоуп еиҳараӡак, агьырҭ зегь сҳәаӡом, нас аусура анеира, ааира, дара аинтеграциа рзура даара иуадаҩуп ҳара абра Аԥсны. Убриоуп хықәкыс иамоу абарҭ ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара. Ажәлар рганахьалагьы, аҳәынҭқарра аганахьалагьы. Атеатралтә қәыргыламҭаҟны ихәмаруеит аурыс драматә театр актиорцәа, иара убас иҟалап иалахәхар зылшара ԥку ахәыҷқәагьы. Иаҳҳәап, изылшо дҟалозар, далҳархәуеит, ҳәарада. Иара уажәраанӡа исҳәон, сара абри ахәыҷқәа ДЦП змоу кыраамҭа аус рыдузулахьеит, аконцертқәагьы еицаҟаҳҵахьеит. Абри иҟоуп мышкы аԥхын, абас аконцерт адәаҟны иахьа ианаҟаҳҵаз, даара ирацәаны аҭоурыхқәа срыԥхьеит. Нас иҟоуп ауаа, абас, значит, ршьапы рмыхәозаргьы, рнапы рмыхәозаргьы, иаҳҳәап, рыбӷа рмыхәозаргьы, аха рыхшыҩ бзианы. Иҟоуп афизик дуцәа, иҟоуп академикцәа, иҟоуп еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла даара аиҩызара дуқәа рҟынӡа инеиз ауаа, инвалидцәа ҳәа ҳзышьҭоу, арахь дара ҳа ҳаҵкыс жәантә иҟәышуп. Убри аҟынтәи дара ирылшо ҳхы иархәаны ҳара ҳсоциум аҟны дара иахьҳахәаша ибаны, убраҟа дара аҭыԥ рыҭаны, даргьы аус дыруртәуп, избанзар, дара ирымбароуп ауаа дара иршырцәыԥхамшьо, иаҳагьы егьырҭ ауаа реиԥш даргьы ишазныҟәо, абри еилыркаароуп. Аҟазара аҳәаада апроект анагӡара аидеиа лызцәырҵит Анна Савилова. Лара акрааҵуан ас еиԥш агәыҳалалратә проект амҩаԥгара лгәы иҭакны илымеижьҭеи. Абар, уажәы уи хацыркуп. Наша задача, я сразу вам хочу сказать, правильное отношение к инвалидам по здоровью, чтобы формировалось в нашем обществе. Этим людям, им совершенно не требуется жалость, им требуется понимание и полное приятие обществом. И поэтому наш проект «Искусство без границ», он направлен на то, чтобы люди с ограниченными возможностями по здоровью могли полноценно чувствовать себя абсолютно во всех сферах. Мы хотим это продемонстрировать, и конкретно в сфере театра. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ирҩыз ажәабжьқәа ирылху апиесала иқәыргылахо аспектакль ахәаԥшрахь инеир рылшоит агәаҳәара змоу зегьы, амала уи ахә ахшәаатәхоит, иаанашьҭуа аԥарагьы акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» иахыԥхьаӡалахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.